Lugupeetud kolleegid, lugupeetud hea Eestimaa rahvas ja eelkõige reservväelased! Tean, et sõnum selle eelnõu kohta, mis puudutab reservväelaste õppekogunemisel makstava tasu suuruse osas toimumise kohta, on juba levinud. Ja meeldetuletuseks siis ka kõigile koalitsioonisaadikutele, et teid jälgivad tuhanded silmapaarid, kuidas te hoolite Eesti kaitsevõimest, eelkõige nendest meestest, kes peavad esimesena minema kriisiolukorras oma elu hinnaga Eestimaad kaitsma. Viimastel päevadel on väga palju räägitud sellest, et Reformierakond koos kaitseminister Hanno Pevkuriga ei ole piisavalt hästi täitnud Eesti kaitsevõimet, mis puudutab siin sõjatehnika hankimist. Kuid tänane eelnõu on väga valus näide veel kord ja lisaks sellele probleemile, mida siis kaitseminister on püstitanud, või õigemini mitte püstitanud, vaid jätnud tegemata. Ja eelnõu sai alguse tegelikult sellest, et mulle kirjutasid väga paljud reservväelased, ilustamata, ma ei hakka midagi, ma loen teile ette külma, karmi ja otsekohese sõnumi. 19. aprill 2024, see on möödunud aasta, kirjutab üks reservist järgmise kirja. Soovin teada, kelle kasuks töötab valitsus, kui saadab miljonid Ukrainasse, kuid ei suuda tagada vähemalt keskmise palgaga võrdse kompensatsiooni reservõppuste osalejatele. Palun selgitage, kuidas inimesed peavad ostma süüa, maksma krediidid ja liisingud, kui minna õppustele 3 nädalaks 37 × 21 miinus maksud, kas see on okei? Viimati summa oli tõstetud 2018. aastal, 6 aastat tagasi, see on tema kirjast. Samuti, miks diskrimineeritakse auastme pärast, miks summa on erinev, kui raha kulutatakse eraelus? Kas valitsus arvab, et kompensatsiooni summa on kaasaegne ja motiveerib sõdureid? Sellele kirjale ei vastanud mitte keegi. Järgmine kiri Kaitseministeeriumisse. Tere! Kas oskate öelda, kuidas peab maksma eluasemelaenu ja muud krediiti, kui kompensatsioon on väiksem kui alampalk? Samuti te kirjutate, et maksmise suurus sõltub riigi rahalisest võimalusest. Ma küll näen, et miljonid lähevad toetusena muu riikidele. Selge see, et raha on, aga kulutatakse mujale. Kiri saadeti samuti aprillikuus möödunud aastal, 23. aprillil. Kolmas kiri möödunud aasta detsembris. Tere! Juhin tähelepanu sellele, et alates 2018. aastast ei ole reservistidele tõstetud kompensatsiooni, mis on endiselt 37 eurot. Lisaks sellele võetakse nende 37 euro pealt veel maksud, mistõttu summa, mida reservistid tegelikult kätte saavad, on veelgi väiksem. See summa ei ole kohandatud vastavalt elukalliduse tõusule ega muudatustele majanduses, mistõttu jääb see tänapäeva tingimusteks ebapiisavaks. Ja lõppu kirjutab ta siis niimoodi, et loodan, et selle küsimusele leitakse kiiresti lahendus, arvestades, et riigikogulaste palk 2019. aastal oli 4900 eurot, nüüd pärast indekseerimist 5970 eurot ja 95 senti ja omalt poolt lisan, et uus
indekseerimine ootab meid juba siin aprillis ees, kus meie palk veelgi tõuseb. Vot selline on nüüd olukord ja ajendatuna nendest samast kirjadest esitasingi ma siis eelnõu, mille kohaselt soovisin, et kuna kaitseministri pädevuses ja võimaluses on oma määrusega kehtestada nii-öelda reservistide kompensatsioon tasuna, siis 8 aasta jooksul tegelikult ei ole selles suunas mitte ühtegi liigutust tehtud. Need sõdurid, kes käivad õppustel, need on täiesti ära unustatud. Ja seetõttu ma esitasingi seadusemuudatuse eelnõu, kuna minister midagi ette ei võta, mille kohaselt siis indekseeritakse iga-aastaselt reservväelastele õppekogunemisel osalemise aja eest makstav toetus. Ja indekseerimise aluseks on seni kehtinud reservväelastele õppekogunemisel osalemise aja eest makstav toetus olenevalt ametikoha põhiliigist, mis korrutatakse koefitsiendiga 1,3. Milline on siis praegune olukord? Praegu on niimoodi, et sõdurile makstakse 37 eurot päevas, allohvitserile 40 eurot päevas ja ohvitserile 50 eurot päevas. Indekseerimise aluseks olnud seni õppekogunemises osalemise aja eest makstav toetus korrutatakse siis 1,3-ga, see on minu eelnõu eesmärk. Näiteks siis sõduri puhul korrutakse 37 eurot koefitsiendiga 1,3, mis teeb toetuse summaks siis 48,1 eurot. Väike tõus, aga esialgu on. Allohvitseril vastavalt siis 52 eurot ja ohvitserile 65 eurot. Kui ma käisin komisjonis kaitsmas seda eelnõud, siis ma pean ütlema, et komisjon suhtus sellesse eelnõusse äärmiselt tõsiselt ja leidsid, et tegelikult kas nüüd konsensuslikult või mitte, et tegelikult on Vabariigi Valitsus on jätnud tegemata väga olulise töö. Kuid ühes asjas lugupeetud komisjoni liikmed siiski eksisid. Nad tõlgendasid minu poolt esitatud seadus natukene valesti, väites, et indekseerimist ei saa kohaldada, kuna siis reservväelastele makstav rahaline kompensatsioon läheb kosmilistesse kõrgustesse. Mõistan, et komisjoni liikmetel ei ole kõigil juriidilist eriharidust ja seetõttu võib-olla lihtsustatud vormis oli nende lähenemine isegi arusaadav. Tegelikult on indekseerimise aluseks seni kehtinud reservväelastele makstav tasu ehk siis praegune tasu. Ja iga-aastase tõusuga mitte ta ei paisu nagu malelaua ütleme korrutiste arv, vaid ta liidetakse igal aastal juurde teatud kindel summa, milleks on siis 233 eurot on iga-aastane tõus. Ja toon välja veel mõned numbrid. Sõdur, kes siis praegu on õppekogunemistel 37 eurot päevas, tema kulu on siis 777 eurot. See on tegelikult summa, mis 37 eurot on tegelikult on ju mõne hea töömehe tunnipalk. Ja igatahes siis, kui tunnipalk on kas või 5 eurot, jääb ta alla ikkagi ka sellele summale, mida makstakse siis tavaelus. Indekseerimise toetusega tõuseks siis summa, mida sõdur siis saaks kätte 777 euro pealt 1010 euroni. Ja
Kui edasi minna veel, siis kolmas aasta siis tõuseks 1243 euroni ja neljas aasta 1476 euroni. Ma arvan, et see summa ei ole suur ja indekseerimise kasutamine on õige, sellepärast et riigil on võlg nende meeste ees, kes on jätnud oma töö, sissetulekuvõimalused palga näol ja läinud riigi ees oma kohust täitma. Arvestamata jäetud see asjaolu, et need mehed peavad maksma pärast 3-kuulist õppusel olemist liisinguid, pangamakseid, maksma ära eluasemekulud, suutma soetada veel endale ka perele igapäevaseks vajalikuks olevad rahalisi kohustusi. Nii et see summa ei ole suur. 233 eurot iga-aastane kompensatsioonitõus, arvestades praegust julgeolekuolukorda, on igati mõistlik. Asja akuutsus on veel ka selles, et komisjonil selgus, et selle eelnõu ja selle kompensatsiooni osas on algatanud menetlust ja arupärimist ka Eesti Vabariigi õiguskantsler. Nii et küsimus on terav ja mul on täiesti arusaamatu, mikspärast, kui me soetame metalli, tankide, lahingutehnika, laskemoona näol ja ainult mõtleme sellele kulutusele riigikaitse osas, siis nii nagu ütles möödunud nädala Pealtnägijas üks reservohvitser, kellel oli hoopis teised probleemid, pean silmas posttraumaatilist stressi probleemi, et see metall ei liigu mitte kuskile, kui seal taga ei ole sõdurit, kes seda käsitleb. Miks ta seda ütles? Jõuan varsti sellele küsimusele lähemale. Mis oli siis Kaitseministeeriumi vastus? Väga selline paatoslik, aga kõik ilusa jutu rikkus ära see tekst, mis on pärast taga, mis tegelikult muudab eelneva tähtsusetuks. Nende seisukoht oli järgmine, et toetame algatusi, mis tõstaks inimese kaitsetahet. Ma rõhutan, algatusi, mis tõstaks inimese kaitsetahet, sest väljaõpetatud, motiveeritud ning heas valmiduses olev reserv on üks Eesti kaitsevõime alustalasid. Selle üle ei ole vaidlust. Ja muidugi lõpp oli halb. Samas juhime tähelepanu, et reservväelaste toetuse suurendamisele tuleb teha terviklik vaade riigikaitsele, see hõlmab nii varustuse, relvastuse, väljaõppe kui inimressursiga seotud kulutuse tasakaalutatud planeerimist. Ja nende lahend oli siis selline, et töötatakse välja uus arengukava 2026–2035, kus siis analüüsitakse võimalusi toetuse määra suurendamiseks. Analüüsitakse võimalusi, aga kui need võimalusi ei ole või ei taheta leida, siis seda suurendamist ei toimu. Ja lõpptulemus ongi see, et selle vastuse põhjal, et praegu nad sellega eriti ei kiirusta. Ja üks põhjenduseks oli ka see, et sellega kujundatakse terviklik ja strateegiliselt läbimõeldud lahendus tegevväelaste, reservväelaste toetuse süsteemi uuendamiseks, mis sobitub üldisesse riigikaitse rahastamise raamistikku. Mitte keegi ei küsi sellelt sõdurilt, kas neile see variant sobib. Ma julgen nendest vastata, et see variant ei sobi neile. Rahandusministeerium teatas väga ülbelt, et kui ei ole
teada rahastusallikat ja selle kulu suurust, siis nemad sellest reservistide toetuse suurendamisest ei toeta. Pean vastama niimoodi, et sellele lausele, mis ma praegu ütlesin, et selge see, et reservistide arv on minule, kes ma ei oma kõrgemat riigikaitse luba, riigisaladuse luba, on mulle teadmata. Ja seetõttu ma saan öelda oletuslikult midagi välja pakkuda, aga mida ma ei tee. Teine küsimus on, kus on katteallikad? Katteallikad on olemas. Ma ei hakka rääkima siin riigikaitsele eraldatud vahenditest, kusjuures siin veel lubatakse riigikaitsele kulutatavad summasid tõsta siin 5%-ni SKP-st. Ma räägin nendest, mis on olemas. Riigikontrolör tuvastas, et 2,6 miljardit on makstud mingisugustele MTÜ-dele, ettevõtetele. Ma ei tea, millised on need MTÜ-d, aga ma arvan, et sealt annaks selle summa ära võtta, sellepärast et MTÜ ei kaitse Eesti riiki, seda kaitseb Eesti sõdur. Ja kuna see Kaitseministeerium viitas siin ka kaitsetahtele, siis ma tahaksin öelda ka seda, et tegelikult, mis asi on kaitsetahe? Kaitsetahe on see, tsiteerides nüüd Mannerheimi, kaitsetahe on see, kui inimene soovib kaitsta seda riiki, kus tal on hea elada ja olla. Selline suhtumine, kus valitsus sisuliselt sülitab näkku reservväelastele, minu hinnangul ei tõsta kaitsetahet. See on pelgalt vaid loosung, mida kannab minister dressipluusil, kaitsetahe. Tegelikku kaitsetahet ei ole. Ja lõpetuseks võib-olla ütleks veel ka sellise asja, et täna laekus informatsioon, et Hanno Pevkur oli käinud Riigikogus ja öelnud niimoodi, et nad kavatsevad reservistide kompensatsiooni tõsta 1. jaanuariks aastal 2026. See ei pruugi olla õige, aga võib olla õige, aga need inimesed, kes lähevad õppustele, nendel on seda raha praegu ja kohe vaja. Mina ei nõustu selle ministri sellise lahendusega. Seda tuleb teha kohe. Homme, ülehomme see ministri määrus, sest Reformierakonna valitsusel eesotsas Hanno Pevkuriga on võlg kõigi sõdurite ees. Ja ma palun seda eelnõud toetada, sest vaadake korra oma sisse, mis on teie palk, mis tõuseb iga indekseerimisega tuhandetes. Ja mul on mõistetamatu, kui te ei taha toetada neid, kes lähevad teie eest verd valama ja lahingusse. Aitäh! Suur tänu, lugupeetud ettekandja, ja teile on ka küsimusi. Esimesena küsib kolleeg Vladimir Arhipov, palun. Aitäh, lugupeetud juhataja ja hea ettekandja. Aitäh, Kalle, selle eelnõu eest. Ma ei saa öelda, et ta õigeaegne on, selleks ta peab ammu olema, aga siin ongi küsimus, et kuhu me jõudsime, et miks me peame seda Riigikogus ajama, kui, kas ma saan õieti arvu, et see oleks ka valitsuse otsusega olnud vaja teostada. Sest 8 aastat peaaegu juba, kus kompensatsioon reservväelastele ei muutu, on ikkagi ülipikk aeg. Aitäh! Absoluutselt õigus. Ja küsija, praegune eelnõu
mis ma selle kohta ütlen, parem hilja kui mitte kunagi. Tegelikult on see olnud Reformierakonna valitsuse pädevuses siiamaani. Ma natuke nüüd parandaks, et see ei ole mitte valitsuse otsusega, aga kaitseministri määrusega oleks võimalik seda olnud teha ja seda võib teha kas või homne päev. Et ma ütlen, et Riigikogu teeb praegu ära kaitseministri tegemata töid. Ja kui ma nüüd lubate, ma puudutan, kuna see sõnum tänasest istungist on läinud väga laiali, siis ma võib-olla 2-3 kommentaari ütlen ka selle küsimuse juurde. Üks inimene kirjutab, see 37 eurot on väiksem raha, kui mõni töömees teenib tunnis. Teine parandab teda. Paljud töötavad 5-eurose tunnitasuga. Nõus, aga kui me korrutame 5 korda 8, tuleb vist 40, eks ju. Ka see on suurem, kui reservistile maksab 37-eurone tasu, millest veel võetakse maha maksud. Ja minu meelest on väga märkimisväärne viimane kommentaar, mida ma nagu ette loeks, on see, et mul on hoopis küsimus, et mida meil siin Eestis veel kaitsta on. Minu meelest see ei ole lihtsalt küsimus, aga see on sõnum sellele valitsusele. Aitäh. Anti Poolamets, palun. Hea ettekandja, mul on väga hea meel, et selle eelnõuga olete välja tulnud. Et elementaarne asi, mida ära teha, ja mina imestan, et miks Kaitseministeeriumi ja koalitsioon koonerdab meie üksiksõduri pealt. Need summad on ju nii väikesed, millega neid motiveerida. Sellegipoolest ma küsin seda, et kas tegelikult ei oleks kõige mõistlikum, et inimesele hüvitatakse tema saamata jäänud palk sellel ajal, kui ta on teenistuses. Sellele võib muidugi ülempiiri panna, aga oleks ju mõistlik, sest ühele on 100 eurot see õige summa, teine kaotab reservõppekogunemise ajal juba 1000 eurosid ja tal on palju raskem sel puhul ka töölt ära tulla. Et kuidas see tunne on, et milline oleks õiglasem süsteem siis üleüldse? Väga õige märkus selles osas, sest oletame, et inimene on tööl kuskil seal 2-3 tuhande eurose palgaga. Ta on planeerinud oma elukorralduse ära selliselt, et arvestanud ära kohustuse panga ees, liisinguettevõtte firmade ees. Ta on planeerinud ära oma perekonna väljaminekud, kodukulud. Peale selle peab olema ka inimesel olema see reserv, et saada hakkama erakorraliste asjaolude ilmnemisel perekonnas. Ja selge on see, et see summa, see 37 eurot päevas miinus maksud ei anna mitte mingisugust abi tegelikult sellele sõdurile. Ta läheb täitma oma kohust, sest tal on autunne Eesti Vabariigi ees kaitsta seda. Aga mina väidan vastu, et sellel valitsusel, kes laseb sõduril, ei hooli oma sõjaväest, oma sõduritest, oma elavjõust, kes reaalselt kaitsevad tegelikult seda Eesti Vabariiki. See on hoolimatus nende inimeste suhtes. Ja arvan, et kui riik tahab teenet, siis ta peab selles ka maksma väärilist tasu. Me oleme andnud igale poole oma raha, kolmandatele riikidele, Keeniasse siin interneti arendamiseks, Moldovasse, Gruusiasse, ma ei tea, igale poole, eks ju. Rääkimata Ukrainast, kuhu on läinud miljonid, ma julgen öelda. Ja minu jaoks on mõistetamatu, kas siis Eesti sõdur ei vääri midagi, sest tema on ju see, kes tuleb siin, läheb vaenlasele vastu.
Aitäh! Aitäh! Meil on küll väike probleem praegu selle tablooga. Kas üleval ka ei ole pilti? Ei ole. Aga kuna praegu üritatakse taastada neid pilte ja mul on siin praegu 2 küsimust ees, Rene Kokk ja Meelis Kiili, ja mikrofonid töötavad, siis me võtame need küsimused ära, mis on siia. Kas on võimalik kirja panna või registreerida siia sõnavõtuna? Küsimusena? Jaa, aga ole hea, pane sõna, siis sa saad, siis mina näen, sest mina näen. Nii, praegu on Rene Kokk, Meelis Kiili ja Helle-Moonika Helme. Kõik, kes soovivad ennast registreerida veel küsimuste esitamiseks, pange ennast kirja, sest mina näen seda. Et loodetavasti see ekraanipilt tuleb tagasi, aga me saame jätkata, sellepärast et järgmine küsija on Rene Kokk, palun. Aitäh! No ma loodan, et tehnilised rikked ei ole kuidagi seotud selle eelnõuga, et see on juhus. Aga see eelnõu püstitus või teema püstitus on väga õige, sest kui me vaatame aastast 2018, mida on teinud inflatsioon, maksutõusud või siis ka valitsuste poolt siin maksusoodustuste kaotamine, küll eluaseme laenu intresside pealt, küll laste pealt tagasitatav raha, siis olukord on päris tõsine. Ja ma võtsin Statistikaameti kodulehelt välja siis väikse tarbehinna kalkulaatori arvutuse. Ja isegi kui võtta nüüd selles ajas, et lüüa sisse siis 50 euro näiteks ohvitseri päevatasu ja lüüa see tänased päevas sisse, siis ainuüksi täna peaks olema 74 euri, mis on tegelikult isegi veel väiksem, kui on eelnõus pakutud. Ehk siis tegelikult kindlasti on vaja sellega tegeleda ja koheselt, sellepärast et igapäevane elu on selline, et paljud mehed ütlevadki, et neil ei ole võimalik õppustel osaleda, sellepärast et kaotus siis palga mõttes ja vaates seda, kuidas pere hakkama saab, ta lihtsalt peab tegema valikud. Aga kuidas teile tundub, hea ettekandja, kuidas selle eelnõu menetlusega edasi läheb meil siin? Et millised väljavaated on, et sellega edasi liigume? Aitäh! Aitäh! Siin kõlas nagu lause selle kohta, et loodame, et see ülekanne või see, ütleme, istungi elektroonilised häired ei mõjuta selle eelnõu ettekandmise avalikustamist, aga ju siis on kellegi kuri käsi siia vahele tulnud, ma ei tea. Okei, see jutt, mis te nüüd rääkisite sellest hinnatõusust, on absoluutselt õige. On ju avalikult välja öeldud, et aastas on inflatsioon kuskil 5%. Et see tähendab seda, et see 37 eurot päevas muutub sisuliselt olematuks. Ja mis puudutab nüüd, ütleme, selle eelnõu menetluskäiku, ma pean veel kord rõhutama seda, et riigikaitsekomisjonis tegelikult seda küsimust võeti väga tõsiselt ja selle eest tänu kõigile komisjonis osalejatele, et mul ei ole nende osas etteheited. Küll aga võib-olla see juriidiline ebatäpsus selle normi tõlgendamise osas, mida ma siin täna alguses ära seletasin, et siin on aluseks võetud ikkagi selle tänase päeva indekseerimise aluseks on tänase päeva reservväelastel makstav tasu. Et ta ei lähe nii hüppeliselt suurele nagu malelaua korrutis 64 × 64. Mis edasi saab? Huvitav on see, et selle eelnõu arutelu käigus, ma ei hakka nimesid nimetama, kui tohib praegu veel, tehti mulle ettepanek, et ma võtaksin oma eelnõu tagasi. Et leitakse teine lahendus. Et suheldakse ministriga ja peab midagi kähku ette võtma ja nii edasi ja nii edasi. Veel kummalisem ettepanek oli see, et tehti ettepanek, et ma lükata see kogu see arutelu, selle eelnõu arutelu üldse aprillikuusse ja ma kaoksin kuskile ära, et eelnõu arutamise võimatus. Ilmselgelt on hea küsija tegemist nii-öelda konna silma peale astumisega, kui väljendada rahvakeeli, sest see on valus. Hetkelised puudujäägid või oletatavad puudujäägid siin Kaitseväele relvastuse tellimises, mille osas käib alles tuline sõnasõda,
Ja reservistide kompensatsiooni küsimus sellesama eelnõu näol lisab ju tegelikult õli tulle Hanno Pevkuri tegemata töö osas. Ja tegelikult küsimus ei ole ainult Hanno Pevkuris. Küsimus on tegelikult Reformierakonnas. Et kuidas on selline asi saanud üldse võimalikuks saada? 8 aastat mitte mingisugust liigutamist Eesti sõduri osas. Me topime igale poole oma raha välismaale, aga ei mõtle sellele, et vahel on ka endal midagi vaja selleks, et olla tasemel ja kaitsta Eesti riiki. Rõhutan veel kord, muretsetud sõjatehnika, laskemoon on ilma sõduriteta ainult seisev metall. Kui me ei väärtusta sõdurit, siis ei ole meil selle seisva metalliga midagi teha. Aitäh! Suur tänu, lugupeetud ettekandja, et meie suure saali tabloo on ka tagasi ja loodetavasti saame nüüd viperusteta jätkata. Aga järgmise küsimuse esitab kolleeg Meelis Kiili, palun. Ja lugupeetud esimees, hea ettekandja, teema on oluline, tähtis, vajab kiiret õiglast lahendust. Aga kui ma ei eksi, siis tegelikult omamata küll juristi haridust, siis tegemist ei ole mitte vist ministri määrusega, vaid Vabariigi Valitsuse määrusega. Minu küsimus on siiski hoopis tehnilist laadi. Ja see küsimus on selles, et reservväelased, ja sa adresseerisid kogu aeg reservväelastega nagu, et need mehed lähevad ja teevad. Reservväelaste seas on ka üsna palju naisi. Ma eeldan, et selle eelnõu reservväelaste osas katab ikka ka neid. Aitäh. Mul natukene jäi arusaamatuks see küsimus, sellepärast ma ei kuulnud kogu lause ehitust. Aga ma püüan vastata. Selle eelnõu eesmärgiks on reservteenistuses oldud aja eest makstava toetuse ulatuse ja maksmise korra, mille kehtestab Vabariigi Valitsuse määrusega, see on õige viide, siin on mul eelnõus on õigesti kirjutatud, mille kehtestamisel indekseeritakse iga-aastaselt reservväelastele õppekogunemisel osalemise aja eest makstav toetus. See on täpne definitsioon. Vabandan lugupeetud küsija ees, et kui mul oli siin keelelised äpardused, ma arvan, et ma suutsin oma selle eksimuse ära parandada. Aitäh. Ja Helle-Moonika Helme, palun. Ja aitäh, hea eesistuja ja hea Kalle, et tõesti äärmiselt vajalik eelnõu. Aga me siin enne sinuga rääkisime ja ma küsisin sinu käest ka niimoodi eraviisiliselt, et mis see põhjus siis on, et miks see tagasi lükati, et põhipõhjus on ikkagi see, et sa teed ettepaneku, et seda siis elukalliduse ja sellega indekseerida. Aga me teame, et igasugune indekseerimine on pinnuks silmas ju Reformierakonna eelarve puritaanidel on kogu aeg, et kogu aeg käib see jutt, et meil ei ole raha ja ei saa ja indekseerimised tuleb üldse võib-olla ära kaotada, isegi pensionite indekseerimise kallale minekust on siin juba juttu olnud. Aga samas, kui ma vaatan, et nüüd nende kaitsekulutuste tõusuga samamoodi räägitakse jälle, kuidas me peame oma unistustest loobuma, kõike kokku tõmbama. Aga küll oli siin paar päeva tagasi uudis, et valitsus soovib hakata indekseerima tuuleparkide omanike või tuuleparkide arendajate tulusid, et kui nemad ei saa siis inflatsiooni tõttu oma seda kasumit kätte, et siis nende tulusid peab hakkama indekseerima. Et kas sa nagu näed sellist silmakirjalikkust siinkohal? Silmakirjalikkust. Kõigepealt raha on Eesti riigil selleks olemas. Ja selleks on siis riigikontrolöri poolt tuvastatud 2,6 miljardit oli vist see summa, mis makstakse välja siis erinevatele NTÜ-dele ja ettevõtetele. Kuni tänaseni vist ei ole täpselt tuvastatud isegi ka seda,
kes need ettevõtted on, mis alustel neile makstakse, seda hõlmab saladuse loor. Ja kui nüüd panna see kaalukausile, kumb on siis olulisem? Kas mingisugune MTÜ rahastus või raha kaitsevõime tugevdamiseks, sest ilma kaitsetahteta, moraalita on sõdur küll mundris, aga ta ei ole selline, nagu ta peaks olema, kui ta tahaks kaitsta seda riiki, kus ta elab, sest tema kaitseb seda riiki ainult siis, kui selles riigis on tal hea elada. Ma ei ole nüüd muidugi kursis selle kohta, lugupeetud Rene Kokk küsis siin eelnevalt, et ei taheta sinna kordusõppustele minna. Ma ei tea, kas selline protsess on võimalik, aga kindlasti on see võimalik läbi erinevate arstilubade ja erinevate meetodite kaudu. Et tegelikult on see Eesti kaitsevõime kohalt hästi suur ja oluline küsimus. Mis puudutab nüüd seda indekseerimist selle tuuleparkide omanike osas, mida sa küsisid, siis ma võib-olla ühe kommentaari veel, mis seoses selle eelnõuga saadeti mulle. Riik on nagu võrkturundajate püramiidskeem, mis töötab tegelike kasusaajate huvides. Need on siis suurettevõtjad, nõndanimetatud subsutajad ja kõrgemad riigiametnikud. Ja sinu näite põhjal, kus raha ei leita reservväelaste õppekogunemise jaoks, öeldakse, et see summa on suur, et see ei kõlba kuskile. Ja samas tahetakse tuuleparkide omanike osas teha mingisugust indekseerimist. See tegelikult kinnitab selle lihtsa, ma ei tea, kes ta on, töömehe, no ütleme ikkagi sõduri, reservväelase mõttekäiku, et siin Eestis ei ole selle raha kasutamisega kõik korras. Ja mulle meeldis see lause just see, et tegemist on püramiidskeemiga, kus kasusaajad on mingisugused ettevõtted, kes toodavad relvi, need, kes müüvad relvi, aga lihtinimene, see, kes peab minema sõtta, see on nagunii peab minema. Sellele ei ole vaja kulutust teha. Ma ei tea, kas kõik on näinud, aga Ukrainas toimub selline tendents, kus lausa sõdureid, mehi püütakse tänavalt autodega. Peatatakse kinni, topitakse autodesse, aetakse taga. Ma ei tahaks, et selline olukord tekiks ka Eestis. See oleks vastus sellele küsimusele. Aitäh. Aitäh. Helle-Moonika Helme, palun. Ja aitäh, et ma ikkagi arendasin teemat edasi, et tõepoolest me näeme, et meil riigis raha liigub praegu põhiliselt kahes suunas. Üks on siis, need on julgeolek ja rohepööre ja kõik teised peavad kokku tõmbama, oma unistustest loobuma ja mida iganes. Et kusagile mujale raha ei jätku, alati on see vastus, et raha ei ole ega tule. No julgeoleku puhul ma näen seda kurtmist küll, et raha ei ole ja arutatakse, et kus siis seda leidma peaks ja kõik, aga mis puudutab siis rohepöördesse, sellesse taastuvenergia arendamisse, no seal on raha alati nii palju, et jätkub 2,6 miljardit siin taheti just ära jagada ja räägite isegi 15-20 miljardist, kõik, mis meil on mõnede siin eelseisvate aastate jooksul sinna panna. Aga meil on ju tegelikult öelnud ka julgeoleku asjatundjad, et meil ei jätku, kohe mitte mingil juhul ei jätku ressurssi nii-öelda kahes suunas jooksmised, me peame ühest loobuma. No selge, julgeolekust me hetkel loobuda ei saa, aga võiks loobuda siis sellest kohutavalt raiskavast rohepöördest ja taastuvenergeetika arendamisest. Ja me oleme enne öelnud, et kui võtta need miljardid taastuvenergeetika arendused panna julgeolekusse, siis me oleksime tegelikult väga hästi kaitstud ja jätkuks ka nendele reservväelastele, on ju nii? Aitäh küsimuse eest. Tegelikult ma kiidan väga teie mõttekäiku, sellepärast see väljund, et kui me kulutame, meil on vaja kulutada raha kahte kohta, kas on siis
rohepöördele, tuuleenergiale või siis julgeolekule, siis iga vähimgi mõistusega inimene saab aru tegelikult, et kõige olulisem küsimus on ikkagi julgeolek, kus see panustamine. Sest mis mõtet on ehitada neid tuuleparke, kui sõjaolukorras ei ole meil raha, et neid tuuleparke kaitsta, siis need ehitised langevad ju kõik vaenlase käsutusse. Nad ei pruugi need isegi ära purustada, aga nad hakkavad kasutama meie poolt tehtud investeeringud selleks, et kaitsta, ma toon väga primitiivse näite, selleks, et kaitsta majavarga eest, peab mitte ehitama tuba ilusaks ja ehtima teda, vaid selleks tuleb osta maja uksele lukk, mida teine võõras lahti ei saa. Ma loodan, et ma suutsin teie vastusele vaadata. Rene Kokk, palun. Ja tänan. Ma lihtsalt tahtsin natuke täpsustada, et ei, ma ei öelnud enne seda, et reservväelased ei taha osaleda õppustel või reservkogunemistel, et seda ma pole täheldanud. Pigem see, et väga hea meelega tegelikult käivad ja panustavad riigikaitsesse, aga lihtsalt probleem on selles, et kui inimesel on valik, et nagu ma enne ütlesin, kui tarbijahinnaindeks ütles, et 2008. aastal said sa mingi koguse teenust või asja 1000 euro eest, siis sama asja täna saamiseks pead sa välja käima 1472 euri. Ja probleem on lihtsalt selles, et inimesed peavad tegema valikuid, et kas pere toimetulek või siis reservkogunemisel osalemine. Ja kui ettevõtja ka ei panusta või ei aita omalt poolt seda vahe kinni maksta, et tööl oleku ajal või äraoleku ajal ikkagi nagu ka ettevõtjal ei ole võimalik panustada sellesse, siis tihti ongi see lugu, et lihtsalt see reservkogunemisele tahtev mees või naine lihtsalt peab tegema valiku selleks, et jääma tööle edasi, et lihtsalt teenida raha. Et ma tahtsin selle täpsustada, et see kuidagi ei jääks. Ei, kõik on väga õige, mis te rääkisite. Ma lihtsalt rääkisin päris elust edasi, tähendab. Loomulikult on, ma kujutan ette, võib-olla hakatakse mõtlema nüüd Kaitseministeeriumi poolt välja sellist skeemi, mille kohta on ka räägitud, et ka ettevõtjad peavad selle vahetasu kinni maksma. Mina leian, et see on äärmiselt alatu ja nahaalne käitumine, mis hävitaks meie ettevõtlust veelgi rohkem. See, kes tellib muusika, see peab ka selle eest maksma. Ja väga õige, et kui inimene peab tegema valiku, kas minna siis nii-öelda oma kohust täitma riigi ees või siis arvestades majanduslikku olukorda, ta ei ole võimeline seda tegema, sest ta lihtsalt lõpetab pankrotiga, siis ta hakkab otsima, see on päris elu, ta hakkab otsima ikkagi võimalusi, et sellest õppekogunemisest kõrvale hiilida. Arstitõendid, komandeeringud ja kõik muud asjad. Mina ei ole siin selle asja propageerija, küll aga ma räägin seda, mis tegelikult võib toimuda. Aitäh! Anti Allas, palun. Aitäh, hea eesistuja, austatud ettekandja. Eelnõu minu arust igati vajalik ja olen valmis toetama, aga lihtsalt küsimus, et kas seda ei saaks kuidagi sõbralikumas vormis ja kõike muud ühiskonda tülli ajavalt nagu menetleda. Et eriti tegi haiget see Ukraina tänava kirjeldus, et mõelge selle peale, et üks riik kõigest väest püüab oma vabadust kaitsta. Ja siis seda kõike kirjeldada, aga see selleks. Aitäh. Aitäh, tähendab, ma esialgu jäin mõtlema, milles mul nagu see viisakas vorm, milles ma viisakas vormis olen väljunud. Ma mõtlesin, et ma olen midagi väga kohatut öelnud, kuigi oma arust olen püüdnud säilitada hästi sellist korrektset stiili. Ühes asjas ma teiega, lugupeetud küsija, ei nõustu. Kui on sellised probleemid olemas, siis me peame sellest rääkima, aga mitte peitma pead liiva alla. Kui need probleemid on olemas, siis tekib küsimus kõigepealt, miks see toimub niimoodi? Miks pärast aetakse seal tänavate peal neid Ukraina mehi taga? Järelikult on midagi selles kaitsetahtes ja moraalis on ka seal viltu. Et ma arvan, et ma ei öelnud midagi ebakorrektset ega halba. Kui kuningas on alasti, siis me räägime sellest, et ta on alasti, mitte ei räägi, kui ilusad riided tal on läbipaistvad. Aitäh. Anti Poolamets, palun.
Ei saa mina ka jätta repliiki tegemata Anti Allase jutule, et ettekandja rääkis väga sisukalt sellest, et sellist olukorda ei tekiks, peab sõdureid motiveerima mitmel eri moel, ja kui me tahame maailma parimat reservteenistust luua, maailma parimat ajateenistust luua, siis me peame olema igas punktis head. Ehk see, et kui Anti Allas, teie koalitsioon on siin 10 000 Ukraina väejooksikut paputanud, ahju peal hoidnud. Alles tulin kohvikust, kus täiseas mehed itsitasid ja aelesid Ukrainas siin Eesti memmede palga peal. Häbi ei ole. See ongi desertööride paputamine, see ongi reaalsusest irdumine. 10 000, terve diviis on siin hoiul. Häbi peaks olema. Aga ma tahtsin küsida seda, et kas ei ole siis olukord selline, et tegelikult on personali probleem ka professionaalsete kutseliste kaitseväelaste hulgas nende madalate palkade tõttu. See on üldine suhtumine inimressurssi kaitseväes. Aitäh, hea küsija. Ma arvan, et teie küsimuse tõstatus on absoluutselt õige. Tegelikult nende profide sõjaväest minema kupatamine algas tegelikult siis, kui nõuti sõjaväest COVID-i vastu vaktsineerimist, millele kõik sõdurid ja ohvitserid ei allunud. Mis oli tulemus? Tulemus oli see, et 10-20 aastase staažiga spetsialistid aeti lihtsalt tänavale. Ja see on häbiväärne. Möödunud aasta minu meelest on nüüd hakatud kuidagimoodi lähenema sellele küsimusele, et on kutsutud ka siin, ütleme, kõrgemas auastmes kaptenid, majorid on hakatud kutsuma erilistele vastuvõttudele ja neid tänama. Aga ma kardan, et see rong on ära läinud, sest hädaga sööb konn heinu ka ja on näha, et see tase tegelikult on sõjaväe juhtkonnas alla käinud. Sellist olukorda, nii kui praegu, et Riigikogu peab hakkama tegema Vabariigi Valitsuse tööd, muutma, tõstma, ütleme, reservväelaste õppekogunemiste tasu, näitab seda, et selles valdkonnas töötavad inimesed ei ole täitnud oma tööülesandeid selliselt, nagu nad oleksid pidanud tegema. Ja see on probleem. Väga õige lähenemine, et kahjuks on olukord selline, et ma ei halvusta Eesti kaitseväge, aga ma halvustan suhtumist sellesse, mismoodi suhtutakse sellele, kes peab minema eesliinile. Ja ilmselgelt tuleb neid kaadrimuudatusi seal teha, sellepärast, et see olukord, et kui nüüd kaitseminister Hanno Pevkur tuleb ja ütleb, et Vabariigi Valitsuse määrusega muudetakse siis ära kompensatsioon ja võimalusel, see ei ole absoluutne lubamine, see on lihtsalt võimalus 1. jaanuariks aastast 2026. Aga sinnamaani peavad need sõdurid elama, kedest kistakse ära sellelt töölt, kus nad teenivad oma leiba ja selle leiva saamisel tekitatakse auk. See on vale. Seda tuleb teha kohe, mitte lükata teda 3 aastat edasi. Aitäh. Ja Varro Vooglaid, palun. Ja suur tänu. No kõigepealt ma ütleks ka kolleeg Anti Allasele, et kui teie arvates on tegemist sisuliselt hea ja õige eelnõu, siis mõne hetke pärast häälete ka kindlasti ikkagi selle poolt, et teie koalitsioonikaaslased ei viskaks seda parlamendi menetlusest kohe esimesel lugemisel välja. Aga nüüd minu küsimus seondub selle asjaoluga, et viimastel päevadel oleme saanud ju palju meediast lugeda, kuidas erineva relvastuse ostmiseks suurtelt rahvusvahelistelt relvakorporatsioonidel plaanitakse kulutada 100 miljoneid, isegi miljardeid eurosid. Ja minu meelest oleks väga näotu, kui suurtele relvakorporatsioonidele ollakse valmis suunama sedavõrd suured summad, aga samal ajal oma meestele, kes on reservväelased ja peavad õppekogunemistel käima, ei olda nõus siis maksma veidikene suuremad summad kui see nimetatud summad, mis on juba paika pandud. Ja sellega seonduvalt ma küsiksin, kas te jagate minu vaadet ja teiseks, milline on see summa, mis aastas kulub õppekogunemistel osalevate reservväelaste tasustamiseks ja kui palju see summa oleks suurem, kui siis teie pakutud eelnõu saaks vastu võetud? Oskate öelda? Aitäh. Aitäh.
kuna mul puuduvad andmed selle kohta, millised on riigisaladus, kõrgem, riigikaitsesaladus, siis ma saan opereerida ainult nende andmetega, mis on avalikkusesse lekkinud. Mitte lekkinud, vaid ütleme, et mis on antud. ERR on ju teatanud, et siin lähitulevikus tuleb nüüd kevadtorm vist ja ERR-i uudise põhjal on see, et seal osaleb kuskil 13 000 sõdurit umbes. 3 nädalat see asi kestab. Korrutame siis see 777, mis praegu on, nagu ütleme, sõduri selle 3-nädalane kompensatsioon 13 000-ga, siis kogu kulu on 10 101 000 eurot. Ehk siis teile tundub, et need summad on suured, aga kaitseväe asjad ongi väga kallid. Ja seoses minu muudatusega siis järgmine aasta oleks see summa kasvanud siis ütleme jällalt 2 miljoni võrra. 3. aasta, ma ei ole rohkem arvutusi teinud, ma lihtsalt tahan öelda seda, et nende miljardite raames, mida ütleme panustatakse metalli, on see 3 miljonit eurot järgmise aasta kulu on ju praktiliselt olematu. Ma ei saa aru, miks unustatakse ära seda, et seda tehnikat peavad käitama ka ikkagi elav inimene, kellel peab olema kaitsetahe ja motivatsioon, et seda teha. Aitäh! Evelin Poolamets, palun! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja! Hea ettekandja! Me oleme päris tihti siin või iga aasta siin saalis hääletanud välismissioonide käijatele eelarvesse vahendeid ja need on üpris suured summad, mitu miljonit, kas nad siis lähevad kuhugi Aafrika riiki või kuhugi mujale välismissioonile, et need on väga suured summad. Et kas selles valguses ka ei seda enam, et kas selles valguses tundub see veel ebaõiglasem, et me oma siin koha peal olevatele meestele nagu ei raatsi seda indekseerimist teha? Aitäh! Aitäh! Teil on väga õige tähelepanek. Möödunud aasta vist oli, see Riigikogus oli päevakorra menetluses 2 lehekülge igasuguseid välismissioone. Vahel küsiti, muidugi seal ütleme, et need missioonide osalevate sõdurite arv oli seal varieeruv, seal oli, mõnes oli väga üksikud sõdurid, aga oli ka väga tõsise ja väga kulukad missioone, näiteks nagu Mali, mida ma tean oma lähedaste tuttavate kaudu. Et see küsimus on selles mõttes vägagi õigesti püstitatud, et jällegi me anname raha kuskile mujal rahu tagamiseks, korra tagamiseks, püüan mitte nüüd jälle eksida, pärast lugupeetud Meelis Kiili mulle märkust ei tee, sest meie ei lähe sinna sõdima, me läheme sinna rahu tagama ja rahu hoidma, kaks asja korraga, eks ju. Miks me Malis peame rahu tagama ja rahu hoidma ja maksame selle eest üüratud summad? Ja kas siis oma Eesti riik ei vääri sellist samasugust suhtumist? Et selles mõttes on lugupeetud küsija mõttekäik väga õige ja oluline ja kindlasti paluks seda tänasel hääletamisel, kus te ilmselgelt hääletate selle eelnõu maha, mõelda enne, kas see on õige ja väärt seda kõike teha. Aitäh! Suur tänu, lugupeetud ettekandja, rohkem küsimusi teile ei ole. Lugupeetud kolleegid,
Panen hääletusele juhtivkomisjoni ettepaneku eelnõu 563 esimesel lugemisel tagasi lükata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ettepaneku poolt oli 48 Riigikogu liiget, vastu 11, erapooletuid 0. Ettepanek leidis toetust. Eelnõu 563 on tagasi lükatud ja langeb menetlusest välja.